Bonjour, moi c'est Karine, bienvenue sur ma chaîne Les Secrets de Mélos. J'espère que vous allez bien. De mon côté, je vais super bien par la grâce de Dieu. Si c'est la première fois que vous regardez mes vidéos, vous êtes la bienvenue, que Dieu vous bénisse. Et aujourd'hui, je suis avec vous dans ma cuisine. Je vais pouvoir partager avec vous une recette que j'ai réalisée en jus. Voilà. Et donc, je vous laisse suivre avec les images, c'est quel jus et comment. On y va. Ouh. Très bon. On y va avec les images. Donc là, je vous présente les ingrédients que nous allons utiliser avec notre jus. Voilà. Du muscade, sucre roux, la courge, les carottes, la cannelle, le lait de coco et le lait évaporé. Voilà.
Gingembre.